Agus dh'aithnich tu gun robh àite mòr aig creideamh is tu a' fàs suas, an e rud mòr a bh' ann san dachaigh is anns a' choimhearsnachd cuideachd, mar gum biodh? 'S e, anns an teaghlach agamsa, 's e creideamh uabhasach cudromach a bh' ann. Ceart. Agus bha sinn a' dol gu èisteachd Oidhche Shathairne, is bha sinn a' dol gu aifreann Didòmhnaich. Agus chùm sinn sin suas, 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 fad nam beatha, thog mi a' chlann san aon dòigh. Tha mi air caran leasgair bliadhna, gu h-àraid eadar an obair ùr, tòrr de rudan diofraichte a tha mi a' dèanamh. Agus, ach dh'fhàg an creideamh gu bràth, agus mura robh mo chreideamh air a bhith agam nuair a chaill mi duine agam, chan eil fhios agam dè bha air a bhith agam. Agus fhathast, tha na nigheanan fhathast, tha an creideamh aca gu làidir. Iad ann an eaglais fhathast, Tha, tha. Chan eil sin air stad o bhith ag ùrnaigh latha no oidhche. Ach dìreach mar gun robh mi air caran leasgair dhan eaglais na làithean seo. Ach nuair a dh'fheumas mi a dhol ann, bidh mi a' dol ann. Bidh, cinnteach gu bheil. Agus a bheil cuimhne agad air, mar gum biodh, làithean fèill agus rudan mar sin, ach a bheil cuimhne agad rudan sam bith a bhith a' tachairt air làithean sa bhliadhna, car, you know, Latha Fhèill Mìcheil agus rudan mar, am biodh sibh a' dèanamh sruthan no dad sam bith aig an taigh, no an robh rud sam bith a' tachairt? No Oidhche Challainn, Hogmanay, an robh rud sam bith? Well, chan eil cuimhne agamsa ach bhiodh iad a' toirt gual a-staigh, no fàd mòine agus drama, nuair a thigeadh an uair seachad air meadhan-oidhche. Agus tha cuimhne agam, bhiodh a h-uile sìon air a dhèanamh dreiste gu snog, agus bhiodh tu suidhe aig an telly no ag innse stòiridhean, 's rudan beaga mar sin. Ach ann an dòigh, mar a tha gnothaichean an saoghal air fàs cho clever agus cho diofraichte. Sure. Agus ciamar a tha fàs diofraichte, dè an atharrachadh bhon a bha thusa, 's dòcha, nad nighean bheag, mar gum biodh, a bheil thu a' faicinn atharraichean mòra? Well, diofar a tha mise a' faicinn, chan eil daoine a' tighinn chun an dorais, coiseachd a-staigh 's ag ràdh dè tha dol, 's a bheil sinn, well, chan eil a leithid de dhaoine a' dol gu mòine, 's chan eil, fhios agad, tha diofar cho nam bhoireannach cuideachd. 'S dòcha nam biodh duine agam a-staigh fhathast, bhiodh daoine a' tighinn a-staigh mar gnothach a' chruit, gnothach bheathaichean, an tuigsinn, bualadh a-muigh, fhios agad, dol sìos gun a' mhachaire is treabhadh is gnothaichean. So bhiodh iad a' tighinn a-staigh, bhiodh na nàbaidhean a' tighinn a-staigh, so 's dòcha gu bheil e diofar dhòmhsa 's àill leam, tha mi leam fhìn. Ach tha cuimhne agam nuair a bha mi beag, cha robh latha ann nach robh cuideigin a' tighinn a-staigh a dh'fhaicinn Dadaidh, 's Dadaidh a' dol a dh'fhaicinn fear eile, 's bhiodh iad a' sèireadh, fhios agad, an tractar, 's a' dol a ghearradh a' mhòine, buain a' mhòine, ga thoirt dhachaigh. Agus bha rudeigin a' dol fad an t-siubhail. Cuideigin eile a' dol seachad, 's eadar an neach sin ach stad, 's àill leam, bha an t-astar cho fada, 's cha robh ann ach an deagh dhrochaid aig an àm, so stadadh iad son cupa tì, 's an ath trip a' seachad, tapadh leibh son an tì, mu dheireadh a bha mi bhos, seo agad iasg dhut. Rudan beaga mar sin. Agus an robh sibh a' cumail crodh sam bith no stoc, caoraich? Bha crodh an toiseach aig m' athair, ach cha robh m' athair a' cumail cho math, agus bha caoraich aca. 'S tha cuimhne agam a bhith a' dol sìos chun a' chladaich còmhla ri m' athair 's mo mhàthair, son an toirt dhachaigh, fhios agad, nuair a thigeadh iad sìos chun a' chladaich, thigeadh iad a' dol sìos an toirt dhachaigh, rudan beaga mar sin. Ach 's e. Bha sibh ann an àite gu math brèagha, nach robh? Uabhasach. Ri taobh a' chladaich. Bhiodh sinn a' dol sìos a dh'iarraidh srùbain. Bha mi dìreach ag faighneachd sin, gu bheil thu a' togail rùban is maorach, faochagan is. Bhiodh sinn a' dèanamh siud fad an t-samhraidh. Nuair a bha thu ag èirigh sa mhadainn, mura robh sgoil ann, bha thu air a' chladach fad an latha, 's mura robh thu air a' chladach, bha thu a-muigh air a' chruit leth-rùisgte, 's bha thu air do chuma, cò bha gad fhaicinn? Cha robh duine gad fhaicinn, bha sibh toilichte. Bha do shaorsa agad. Bha. Agus am biodh sibh a' reic na faochagan no dìreach gan ithe? Bhiodh sinn gan ithe sinn fhìn, ach bha bodach a bhiodh a' toirt dhuinn sgillinn, 's bha sinn, ò, tòrr mòr sgillinn agam son a dhol a dh'iarraidh thuiteis bho Mackintosh. Ach tha mi a' smaointinn rud a bh' esan a bha a' dèanamh, bha gu broinn baga. Agus ga reic, tha mi a' creidsinn. Ga reic, agus bha esan a' dèanamh an t-airgead. Dèanamh not no dhà. Dèanamh an t-airgead. 'S e sinne a bha a' dèanamh an obair, 's e esan a bha a' dèanamh an t-airgead. Cha robh sinn a' faighinn sgillinn thuiteis. Seo, cifain, bha. Cifain, aye. 'S ann as deagh phrìs orra, nach eil, air an fhaochag, so. Tha iad ag ràdh gu bheil, ach cuideachd, tha mi a' smaointinn gu bheil tòrr obair pàipearachd na lùib cuideachd, leigheas. Tha mi a' smaointinn gu bheil iad a' fàs rud beag nas mionaidiche. Aha. Aye. Ach, agus dè an dòigh as fheàrr am breic-mhàl gan ithe, so? Uill, chan ith mi faochag, dìreach do thìde do Gordon Ramsay. Tha, bhiodh tu dìreach ga bruich, agus an uair sin bha, mar gum biodh, chan eil fhios agam, ciamar a chanadh tu, sùil. Bha sùil air. Tha cuimhne agam, bha mi gan ithe mi fhìn, gu dearbh. Na can a gòrr. So, bheireadh tu às an t-sùil le prìne. Prìne, seadh. 'S an uair sin bha thu ga sguabadh a-mach, bha thu ga ithe, 's bha thu a' smaointinn dìreach gur e rud brèagha a bh' ann a thàinig às a' chladach. Bha e na chòrr an-diugh, mi fhìn. Tha cuimhne agamsa nuair a bha sinn beag cuideachd, bhithinn a' dol a thogail nan strùban còmhla ri rìs càirdean às an Ìochdar. 'S e latha mòr a bh' ann, nach e? 'S e, 's e, agus bhiodh na fir ann. Agus bha feadhainn dhe na fir, agus dhèanadh iad an gnothach dà strùban a chur còmhla, 's dhèanadh mi siud, 's dh'fhosgladh e, agus amh sìos an abhainn. Agus dh'obaich mo phiuthar e latha. Rinn mi sin, rinn mi sin, chaidh e, spùtaidh a-mach. Ach an rud a bhiodh tu a' dèanamh, bhiodh tu ga toirt dhachaigh, agus bha thu ga goil gus am fosgladh iad. Tha cuimhne agam sin mi fhìn. Agus an uair sin bha thu ga strainneadh, mus toireadh tu a-mach às an slige e, son gun toireadh tu às. Son gum biodh gainneach ann. Sin agad thu. Agus an uair sin, dh'fhaodadh tu an ithe mar a bha iad, dh'fhaodadh tu an ithe le lof is ìm, no dh'fhaodadh tu a chur air a' frying pan, ìm, garlic, agus a-rithist, nuair a bha mi sa cholaiste, dh'ith sinn iad aon oidhche le garlic, 's lof is ìm, 's ò, bha iad sgoinneil. Uill, bha boireannach a bha mi a' fuireach còmhla ris, bha i bochd airson trì seachdainean. 'S bha mise bochd airson latha. Agus chuir iad ceist, tha sinn a' smaointinn gun robh rudeigin, gun robh iad dheth no rudeigin, chan eil fhios agam. Cha do dh'fhairich sinn sìon nuair a bha sinn gan ithe, ach bha sinn uabhasach fhèin bochd. Bha fios agaibh 's dòcha nam biodh iad dheth. Dìreach, ach chan eil fhios agam dè bh' ann a dh'fhàg bochd sinn. Agus mar sin, tha mise uabhasach, ma dh'fhàgas rudeigin bochd mi, tha mi uabhasach fhèin eagalach airson a dhol air ais agus ithe a-rithist. Aye, cuiridh e dheth thu. Agus muirsgein cuideachd. Muirsgein. Bha, tha fhèin, ach a-rithist, rubber. Chan eil mise math air iasg a' cheann. Tha dearg agam air iasg a' cheann. Tha mi a' smaoineachadh gum feum thu am bruich gu math luath, tha mi a' smaoineachadh, agus uisge teth cluichear. Rudeigin mar sin, ach cha do ghabh mise riamh iad mi fhìn. Cha d' fhuair mi taing sam bith dhòmhsa. Tha cuimhne agam turas, dh'fhàg am fear a bha seo, thàinig e gun an doras agus dh'fhàg e poca ìnean chrùbagan. 'S bha mo pheathraichean nan suidhe air aig an teine. Agus bha iad nan suidhe gu h-àrd agus bha iad gam fosgladh 's forc agus, ò, iad sgoinneil, iad ainmeil. Bha iadsan, can gun robh iadsan 16 's 19 no rudeigin, 's bha mise can 14. Chì mi iad cho math sin, feumaidh mise a ghabhail. Chaidh mi mar seo, dh'fhalbh e a-mach às mo bheul cho clever 's a chaidh e ann. Dìreach, cha tig e sìos idir. Dìreach, chan eil stamag agam airson iasg. Bha crogan tuna às Tolls Harold Cream agus mayonnaise. Math gu leòr, ach chan eil, chan eil tì. Aha. Chan eil rudeigin. 'S dòcha dìreach, chan eil fhios agam an e blas a th' ann, no dìreach nach toil an stamag agam e. Fhios agad. Tha feadhainn ann mar sin nach le iasg, an tig thu? Bha mi cho mionaideach gun robh e cho math, is aile gun robh e a' còrdadh leotha. Mar a thàinig e a-mach às mo bheul cho clever 's a chaidh e ann. Agus dè mu rudan mar fuine, bha sibh fuine nuair a bha sibh òg? Bhiodh, bhiodh, bhithinn a' dèanamh tòrr dhe sin, ach air an oidhche, 's dòcha, chanadh Dadaidh rium, "Bheil thu airson scones a dhèanamh?" Uaireannan eile dhèanainn pancakes, pannagan. Nuair a bha a' chlann beag bhithinn gan dèanamh cuideachd. Tha mi air a bhith cho leisg, 's fhada on uair sin a rinn mi. Tha e ceart cho furasta a dhol dhan chopair is a cheannach. Tha gu leòr, tha gu leòr a bhios gan dèanamh is bheir iad dhut iad nad phreusant. Aha. Bhithinn a' dèanamh bèicearachd anns an sgoil, Sgoil an Ìochdair a-rithist. Agus bha e a' còrdadh leis ag ionnsachadh biadh sam bith, nuair a tha thu òg. Tha inntinneas agad ann. Gu dearbh, gu dearbh, gu dearbh. Ach mar sin fhèin, mar a bha mi ag ràdh, bhithinn a' dèanamh pannagan 's a' dèanamh scones, aye. Fuine. Uill, 's e beatha gu math slàn a bh' agad, tha mi a' smaoineachadh, a' fàs suas co-dhiù. 'S e. Cha robh mionaid agad, tha mi a' smaoineachadh, airson. Bha coma gu aca. Fhios agad, cha robh dragh sam bith ort. Fhios agad, bha, mar a bha thu ag ràdh, bha daoine a-mach 's a-staigh fad an t-siubhail. Bha rudeigin a' dol san sgoil fad an t-siubhail, mar Mòd, no rudeigin, fhios agad. Bha thu a' dol gu na clubs na h-òigridh. Bha sinn ann san eaglais, shìos am Beinn na Faoghla. Tha cuimhne agam air sin, tha cuimhne agam air, tha, math. Bhiodh tu a' dol ann uair san t-seachdain, ged a bhiodh tu cho bochd ri cù, cha robh thu airson call a-mach, ged a bhiodh tu grod leis an fhuachd no rudeigin. Agus dè mu dheidhinn nuair a bha thu beagan na bu shine, bhiodh tu a' dol dhan dannsaichean Baile a' Mhanaich, no càit am biodh na rudan sòisealta a' tachairt mar gum biodh airson boireannaich òga a' dol, ag iarraidh a dhol a-mach an sin? Uill, chuid as motha dannsaichean a bh' againne sàilleabh a-rithist aig an aois aig an robh sinn. 15, 16, cha robh a' chuid as motha de na teaghlaichean airson gun tigeadh tu a-mach gu na dannsaichean mòra. Tha mi a' tuigsinn, tha mi a' tuigsinn, tha mi a' tuigsinn. Bhiodh aois ann is a' dol a-mach, 's dòcha 17 bliadhna no 18 bliadhna, an uair sin, ach. Ach aig an aois aig 15 bliadhna, 16 bliadhna, 's e nèamhaidh na sgoile a bha iad a' dèanamh. Agus bha iad uabhasach math. Bha sinn uile a' dol air a' bhus, uile a' dannsa, agus rud mòr a bh' ann, dh'fheumadh dress diofraichte a bhith ort, dh'fheumadh tu bhith leòmach, 's a h-uile rud a bh' ann. Agus an uair sin, aig an sgoil madainn Diluain, ò, ciamar a chòrd siud leat, ciamar a chòrd seo leat, bha thu, dè bh' oirrese, dè bh' oirrese. Beagan farpais a' dol. An fhaca tu, 's an uair sin, bha mi aig 17, bha mi a' glaineachan cùl a' bhàr an Eilean Dorcha. Agus bhiodh tu a' faicinn dè bha dol, fhios agad, bainnsean is rudan beaga mar sin, ach cha robh idir na lùib. Tha mi a' tuigsinn, tha mi a' tuigsinn. 'S an uair sin a bha thu 18, bha dannsaichean shìos am Baile a' Mhanaich às an gym às do dhùine. Discos mar a chanadh iad. Fear no dhà a bha mi aig, ach bha mise tarraing an uair sin a Steòrnabhagh. Agus a-rithist, 's e clubaichean òigridh a bha mi a' dol gu, a' cluich pool, snooker, rudan beaga mar sin air an oidhche ann an Steòrnabhagh. Tha, feumaidh nach e boireannaichean an oidhche a bh' annam idir. Ach bha gu leòr a' dol. Bhiodh dannsaichean shuas am Bòrnais, a-rithist, airson an aois againne. Cha robh e math dhut a bhith seachad air 18, agus cha robh e math dhut a bhith nas òige na 14. So 's ann. So nèamhaidh às a' mheadhan mar gum biodh, 'S e. 14 gu 17. Agus fhios agad, bha iad faiceallach nach robh obair deoch làidir, smocadh 's gnothaichean mar sin ann. So, bha beatha sìmplidh ann. Bha, bha. Agus bha e math 's bha e snog. Tha coltach gu bheil, tha coltach. Agus thàinig an teaghlach co-dhiù, agus tha fios agam gu bheil sibh uile gu math làidir cuideachd a thaobh na Gàidhlig, tha cuimhne agam a bhith gur faicinn anns a' bhùth agus thu a' bruidhinn riutha anns a' Ghàidhlig air ais air adhart agus a' trod uaireannan riutha. Ach bha ceart, bha sibh gu math dàna dhan Ghàidhlig, tha mi a' smaoineachadh, anns an teaghlach. Bha, an toiseach, nuair a bha mi trom ris a' chiad, 's e Jessie Ann, bha mi ag ràdh, ciamar a tha mise a' dol a dh'ionnsachadh Gàidhlig dhi? Bha mi a' faireachdainn cho lùideach. Nam mhàthair, son a' chiad turas, bha leithid agam ri ionnsachadh. Ach nuair a rugadh i, cha robh mi ach a' bruidhinn rud a bha mi a' bruidhinn. Agus an uair sin, bha e cho èibhinn. 'S e Gàidhlig a bh' aice, 's e Gàidhlig a bh' aig a h-athair. 'S an uair sin thog mi fhìn 's a h-athair rud a bha uabhasach fhèin cudromach. Thigeadh againne a bhith a' bruidhinn Beurla, 's cha robh fhios aice cò air a bha i a' bruidhinn gus an deach i dhan sgoil. 'S an uair sin, nuair a bha fhios aice, nuair a bha thu airson a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn rudeigin nach robh i airson tuigsinn. Fhios agad, rudeigin mar Bodach na Nollaig, no rudeigin, fhios agad. Ach an uair sin, cho luath 's a bha ise a' tuigsinn a' Bheurla, bha gnothach air falbh. Tha cuimhne agam turas, bha Alasdair e fhèin a' tighinn agus bha Jessie Ann a' sèideadh, cha robh iad ach, can gun robh iad sia 's a còig. 'S bha iad dìreach shuas air bàrr an staidhre, 's bha iad a' cluich còmhla. 'S bha mi a' coiseachd seachad air an staidhre 's chuala mi Jessie Ann ag ràdh ri Èirigh, "Dèan siud, Èirigh, leis an dolag, no ge bith dè bha iad a' cluich leis." Thuirt i, "No, tha mi ga dhèanamh an seo." "Chan eil thu!" 'S thòisich iad a' trod. "Dùin do bheul, tha mi ort sad," a thuirt i. "Dùin thusa do bheul, tha mi ort sad, agus tha mi a' dol a dh'innse do Mhamaidh 's do Dhadaidh." Agus chaidh mi a-staigh, 's thuirt mi ri Alasdair, "Shaoil gur e dà sheann chailleach a bh' air bàrr na staidhre a' trod, bha iad cho èibhinn." Ach a' Ghàidhlig aca an-diugh fhathast. Gu math làidir, eh? Sin agad aon rud a tha Jessianna ag ionndrainn nas fhaide, fada air falbh on dachaigh aice. Nach... 'S dòcha gu bheil cothroman aice thall an sin, ach tha tòrr ag iarraidh ionnsachadh thall an sin, ach. Aye, agus na h-eitleagan is na gheibh i. Dh'fhaodadh i a bhith ag obair air Skype no, you know, air-loidhne no, ach tha mi làn-chinnteach gu bheil feadhainn thall an sin ach a bhiodh ag iarraidh ionnsachadh. Chan eil i ùr thall an sin, gus am fàs i eòlach air an àite agus na gheibh i sin, ach tha mi gu math, gu math cinnteach gum bi rudeigin ann dhi. Is àill leotha, tha e san fhuil aice, tha e sa chridhe aice. 'S rudeigin mòr a th' ann an Jessianna cuideachd, 's ann ag èisteachd ri seann daoine agus seann stòiridhean a bha a' tachairt na bliadhnaichean 's na bliadhnaichean air ais, eachdraidh 's rudan mar sin, bha e riamh innte. Nach math sin? Aha, bha. 'S mar sin, tha e math. Tha e laghach. Bha i a' dèanamh beagan obair mus do dh'fhalbh i a-rithist agus 's ann a' cuideachadh le seann daoine nach robh gu math. Is agad, bha an inntinn aca air falbh 's rudan beaga mar sin, agus uaireannan nan tigeadh cuideigin a bha a' tighinn a-staigh a' cuideachadh Jessianna, agus bhithinn a' Bheurla, dh'fhaiceadh Jessianna gun robh boireannach no duine mì-chomhartail. 'S chanadh Jessianna a-nis, "Cò às a tha sibh? 'S toil leam an t-ainm agaibh," no rudeigin. Thòisich iad a' bruidhinn Gàidhlig. Cho luath 's a thòisich iad a' bruidhinn Gàidhlig, bha iad socair leatha. Bha iad na bu chomhartail. Bha iad nas comhartail agus, is agad, bha iad, is agad, gun fhios mi dè bha, is agad, bha iad nas mì-chomhartail leis a' Bheurla. Tha mi a' tuigsinn, bha iad. Is bha iad a' faireachdainn mar gum biodh, a-rithist, bha iad a' faireachdainn mar gum biodh iad aig an dachaigh. A' bruidhinn mar a bha iad a' bruidhinn a-staigh. So tha e a' dèanamh diofar mòr ma tha cuideigin aig tàmh, is agad. Cinnteach, cinnteach. Agus a bheil thu a' faicinn atharrachadh mòr ann an Uibhist bhon a bha thu fhèin a' fàs suas, mar gum biodh, a bheil cruthaichean nas fheàrr no nas miosa no dìreach diofraichte, mar gum biodh? Ò, uabhasach fhèin diofraichte. B' àbhaist barrachd a bhith a' dol an lùib daoine agus an lùib Gàidhlig. Agus tha fios agam gu bheil iad a' feuchainn ri a thoirt air ais, is agad, chan eil ann ach mar a h-uile fasan. Thig e a-mach à fasan, tillidh e air ais dhan a' bhfasan. Agus tha seo a' tilleadh air ais dhan a' bhfasan, ach an rud as motha a tha mi a' faicinn, tha de dhaoine a' tighinn a thall thairis feadh an àite, a tha son tighinn agus ionnsachadh, agus tha iad a' tuiteam ann an gaol leis na h-eileanan, agus tha iad ag ràdh cho laghach 's a tha na h-eileanaich riutha, agus cho fosgailte 's a tha iad, agus tha iad airson a ràdh, ma tha sìon a dhìth ort, ma tha thu ag iarraidh sìon fhaighinn, tha doras fosgailte. Ceart. So tha sin sgràthail fhèin laghach, so tha mi a' faicinn tòrr dhe sin, tòrr de dhaoine a tha airson Gàidhlig ionnsachadh. So tha e math. Dh'fhaodadh tu fhèin a bhith gan teagasg thu fhèin, cothroman ann dhut. Ò, na creutairean bochda, bhiodh na cluasan aca gu math goirt nuair a bhiodh iad deiseil ag èisteachd riumsa. Sin a dhìth orra. Sin agad e. Ach cuideachd, tha mi a' smaointinn gu bheil tòrr nach eil, is agad, anns an obair anns a bheil thu fhèin, dh'fhaodadh tu faighneachd, ach an uair sin tha daoine a' cantainn, och, chan eil mi airson, ach nan canadh tu, och, tha mi dòchasach do thoil son cupa tì, can, ò, agus tha e taghta. Ach is àill leotha cho luath 's a tha iad ag ràdh, uill, tha sinn airson, is agad, a chur air an television. Chan eil mise a' dol air an television. Tha mi a' tuigsinn, tha mi a' tuigsinn gu dearbh fhèin mar-thà. Ach 's e call a th' ann cuideachd, son, rudan cho prìseil aig daoine agus thèid iad air chall mur bi iad air an glèidheadh, sin an rud. Tha cuimhne agamsa air bodach aig tuath. Bha fhios aige air a h-uile sìon, deagh thogail, bha e sa chogadh, bha crodh aige, caoraich aige, tha tuathanas aige, a h-uile rud a bh' ann. 'S thàinig am boireannach a bha seo a bha a' rannsachadh. Thug e a-staigh, rinn a' bhean an tì, 's bha i bleadaiche sin còmhla ris, bha i ag innse do stòiridhean, rud a bha ainmeil. So thuirt i, a-nis, tha mi dìreach a' dol a phreasadh a' phutan an seo. Thalla às far ort. Cha robh e airson idir a ghuth aige a bhith air an rèidio. Ach bha i ag ràdh gun robh i ga iarraidh, 's gum biodh aice rud a sgrìobhadh. Ach cha robh bodach deònach idir, idir, idir. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil eagal air daoine gun rudeigin air ais orra 's dòcha, no rudeigin, chan eil fhios agam dè th' ann, ach. Ach chan eil, tha mi a' smaointinn, mar a bha thu ag ràdh, anns na seann làithean, cha robh television ann, cha robh radio ann, 's dòcha gun robh wireless no rudeigin ann. Ach nam bruidhneadh tusa ri cuideigin cus nas sine na mise, agus iad nan suidhe air taobh an nàbaidh, chanadh iad, cha robh feum againn, 's e telly ann, tha sinn uile gu suidhe an seo a' bruidhinn mu dheidhinn. So, chan eil iad eòlach air. 'S dòcha gur e sin an rud a th' ann, chan eil an eòlas air. Is shaoil thu, nam biodh thusa a' cnapadh, a' dol a shaoil thu, leig thusa an duine a bhith a-staigh, gabhail tì, gabhail dram, bruidhinn an lùib a chèile. Cha do chuir e dragh sam bith ort. Cha do chuir. Ach, dìreach mar a thuirt, rud a chlàradh, mar gum biodh, 's e rud mòr a th' ann, nach e? 'S e, 's e, 's e, 's e. Chan ann dhòmhsa idir, no thusa, ach daoine nas òige a' fàs suas, 's faodaidh iad coimhead air ais agus canaidh iad, ciamar a bha Gàidhlig ga bruidhinn an uair sin, ciamar a bha Gàidhlig ga bruidhinn an-diugh, ciamar a tha iad ag atharrachadh, fhios agad, foghlam anns na sgoiltean an-diugh. A tòrr, mar a thuirt mi an-ceartuair, thig rudan a-mach à fasan, ach thig rudan air ais ann am fasan. Dìreach, tha an saoghal a' dol mun cuairt fad an t-siubhail. 'S e cearcall a th' ann, agus thig e mun cuairt triop eile cuideachd. Joanna, ceud taing airson gach stòiridh is gach fiosrachadh a thug thu dhuinn a-nochd co-dhiù agus uabhasach fhèin inntinneach gu dearbh.